Ub, lawv nej puas tau pom na, ua cas haiv neeg Nplog no lawv kuj txawj tso zoo nkauj cab khaub tawb ib yam li peb Hmoob thiab lauj yom. Saib seb lawv tuav li no ces lawv txawj hais lus ua rau tsis paub no puas yog pob tawb los yog dab tsi os, vim rau qhov tias lawv muab ua zoo li ib tug neeg los zoo li ib tug liab na. Tab sis ua cas lawv txawj tso ib yam li Hmoob thiab lauj. Thawj zaug kuv pom Nplog ua cov no, saib seb lawv ua, lawv hais lus no ces aib no co tsuag no ces aib no txawj los sau ntawv ib yam Hmoob cov es Hmoob tso dab khaub tawb es sau ntawv qhia rau yus thiab tiag. Thawj zaug kuv pom cas lawv muaj kev cai zoo ib yam peb Hmoob thiab, yog tej kev cai no nyias yeej muaj nyias los yog sib kawm los ua xwb ne yom, nej xav li cas xwb? Nej puas paub thiab? No yog kuv thawj zaug pom Nplog tso dab khaub tawb li no. Nej puas tau pom dua thiab os, thiab nej xav li cas os? Puas yog peb sawv daws yeej cov kev cai no yeej muaj ntsis mus zoo ib yam yom?